Здравствуйте, уважаемые! Сегодня мы разбираем урок номер 3. Үй жануарлары жанды табиғат. Домашние животные относятся к живой природе. Занятие проводится по учебнику «Қазақ тілі, Балапан», издательство «Көкжиек Горизонт». 3 класс, книга 1, раздел 1, страницы с 10 по 11. Новые слова сегодняшнего урока. Жаңа сөздер. Қора, загон для животных. Қой, овца, баран. Сиыр, корова. Жылқы, лошадь. Ешкі, коза. Түйе, верблюд. Мал, скот. Надписи к иллюстрации. Қора, загон для животных. Қой, овца, баран. Сиыр, корова. Жылқы, лошадь. Ешкі, коза. Түйе, верблюд. Мынау қора, это загон для животных. Бұлар үй жануарлары. Это домашние животные. Задание 1. Нужно прослушать аудиотекст и в предложение вместо многоточий вписать правильные слова. Если у вас проблемы с восприятием казахской речи на слух, то на ваших экранах транскрипт и перевод аудиотекста. Менің атам ауылда тұрады. Атамның қорасы бар. Қорада жылқы, түйе, сиыр, қой, ешкі бар. Олар үй жануарлары. Мой дедушка живет в ауле. У моего дедушки есть загон для скота. В загоне есть лошади, верблюды, коровы, овцы, козы. Они домашние животные. А теперь поставьте, пожалуйста, видео на паузу и постарайтесь выполнить задание самостоятельно. Вставьте вместо многоточий правильные слова. А теперь проверьте, пожалуйста, правильность ваших ответов. Задание 2. Нужно переписать эти предложения, заменив рисунки словами. Поставьте, пожалуйста, видео на паузу и постарайтесь выполнить задание самостоятельно. Какие предложения у нас должны получиться? Алибектің атасы ауылда тұрады. Дедушка Алибека живет в ауле. Атасының қорасы бар. У его дедушки есть загон для скота. Қорада жылқы, түйе, сиыр, қой, ешкі бар. В загоне для скота есть лошади, верблюды, коровы, овцы, козы. Задание 3. Нужно прочитать текст и ответить на вопросы. Жазда атамның ауылына бардым. Летом я ездил в дедушкин аул. Атамның қорасында жылқы, түйе, сиыр, қой, ешкі бар. В дедушкином загоне для скота есть лошади, верблюды, коровы, овцы, козы. Оларды үй жануарлары немесе мал деп атайды. Их называют домашние животные или скот. Мен атама көмектестім. Я помогал дедушке. Малға шөп салдым. Давал скоту корм, траву. Қораны тазаладым. Чистил загон. А теперь нужно ответить на вопросы. Алибек жазда қайда барды? Алибек жазда атасының ауылына барды. Атасының қорасында не бар? Атасының қорасында жылқы, түйе, сиыр, қой, ешкі бар. Үй жануарларын тағы қалай атайды?
Үй жануарларын тағы мал деп атайды. Әлібек атасына қалай көмектесті? Әлібек малға шөп салды, қораны тазалады. Үй жануарлары қандай табиғатқа жатады? Үй жануарлары жанды табиғатқа жатады. Как мы ответили на вопросы к тексту? Куда ездил Алибек летом? К дедушке в аул. Что есть у дедушки в загоне для скота? Лошади, верблюды, коровы, овцы, козы. Как еще называют домашних животных? Скот. Как помогал Алибек своему дедушке? Алибек задавал корм скоту, чистил загон для животных. К какой природе относятся домашние животные? Они относятся к живой природе. Задание 4. Нужно рассмотреть картинки, а затем вместо многоточий вставить правильные слова. Из каких слов нужно выбрать? Үй жануарлары, домашние животные. Өседі, растут. Сиыр, корова. Қой, овца или баран. Жанды, живой. Жылқы, лошадь. Ешкі, коза. Түйе, верблюд. Ставим видео на паузу и стараемся выполнить задание самостоятельно. Проверим ваши ответы. Бұл жылқы – это лошадь. Бұл сиыр – это корова. Бұл түйе – это верблюд. Бұл қой – это овца или баран. Бұл ешкі – это коза. Бұларды үй жануарлары немесе мал деп атайды. Их называют домашние животные или скот. Олар жанды табиғатқа жатады. Они относятся к живой природе. Себебі олар өседі, потому что они растут. Задание 5. Игра «Кто быстрее?». Учитель будет показывать вам картинки с разными животными. Их нужно быстро-быстро назвать. Кто наберет больше очков, тот и выиграл. Я не знаю, каких животных будет вам показывать ваш учитель, но кажется, животных на экране нужно точно запомнить как можно лучше. Проверьте себя. Жылқы – лошадь, сиыр – корова, түйе – верблюд, қой – овца или баран, ешкі – коза. Раздел «Кель жаттайық» выучим наизусть. Конечно, учить стихи – это не самое веселое занятие, но что поделаешь, это один из самых эффективных способов выучить новые слова. Жылқы, түйе, сиырлар – барлығы да ірі мал. Қой мен ешкі – ұсақ мал, ортақ – жануар. Раздел «Есте сақта». Запомни. По результатам сегодняшнего занятия вы должны запомнить следующее выражение. Атамның қорасы бар. У моего дедушки есть загон для скота. Қорада жылқы, түйе, сиыр, қой, ешкі бар. В загоне есть лошади, верблюды, коровы, козы, овцы. Оларды үй жануарлары немесе мал деп атайды. Их называют домашние животные или скот. Олар жанды табиғатқа жатады. Они относятся к живой природе. Урок закончен. Благодарю за внимание. До скорых встреч!